A'hneiv zipv mbuo mienh muoz-doic bieqc taux naaiv Gux Faam Family naaiv norm YouTube oc. Ih muonz yie oix doqc Janx-Taiv nzaangc benx mbuo Iu-Mienh nyei waac. Naaiv se bun mbuo hoqc nzaangc hnangv. Yie oix doqc donc nyei bun mbuo mangc gan jienv mingh. Ih muonz yie doqc Tin Deic Douh da'5 zaang da'1 mingh taux 32 yiemc. Hoc-dauh gorngv Aa^ndam nyei zeiv-fun. Da'1 yiemc. Naaiv se Aa^ndam nyei zeiv-fun nyei douh zong daan. Tin-Hungh zeix mienh daaih wuov zanc, ninh zeix daaih zuangv ninh ganh. Da'2 yiemc. Ninh zeix benx m'jangc m'sieqv yaac ceix fuqv bun ninh mbuo aengx tengx cuotv mbuox heuc baamh mienh. Da'3 yiemc. Aa^ndam duqv 130 hnyangx, ninh aengx duqv dauh dorn daaih zuangv ninh, yaac tengx cuotv mbuox heuc Setc. Da'4 yiemc. Yiem duqv liuz Setc, Aa^ndam aengx ziangh duqv 800 hnyangx corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Da'5 yiemc. Aa^ndam nyei hnyangx-jeiv duqv 930 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. Da'6 yiemc. Setc duqv 105 hnyangx, ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Enotv. Da'7 yiemc. Yiem duqv liuz Enotv, ninh ziangh duqv 809 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. Da'8 yiemc. Setc nyei hnyangx-jeiv duqv 912 hnyangx, ninh ziouc guei seix mi'aqv. Da'9 yiemc. Enotv duqv 90 hnyangx, ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Kenan. Da'10 yiemc. Yiem duqv liuz Kenan, ninh ziangh duqv 815 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. 11 yiemc. Enotv nyei hnyangx-jeiv duqv 905 hnyangx, ninh ziouc guei seix mi'aqv. 12 yiemc. Kenan duqv 70 hnyangx, ninh duqv dauh dorn mbuox heuc Maa^haa^laa^len. 13 yiemc. Duqv liuz Maa^haa^laa^len, ninh aengx ziangh duqv 840 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. 14 yiemc. Kenan nyei hnyangx-jeiv duqv 910 hnyangx, ziouc guei seix mi'aqv. 15 yiemc. Maa^haa^laa^len duqv 65 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Yaa^letv. 16 yiemc. Duqv liuz Yaaletv, ninh aengx ziangh duqv 830 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. 17 yiemc. Maa^haa^laa^len nyei hnyangx-jeiv duqv 895 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. 18 yiemc. Yaaletv duqv 162 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Enokv. 19 yiemc. Yiem duqv liuz Enokv, ninh aengx ziangh duqv 800 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. 20 yiemc. Yaaletv nyei hnyangx-jeiv duqv 962 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. 21 yiemc. Enokv duqv 65 hnyangx, ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Me^tu^se^laa. 22 yiemc. Duqv liuz naaiv dauh dorn, Enokv caux Tin-Hungh horpc hnyouv jiu tong 300 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. 23 yiemc. Enokv nyei siouc nyuonh ziangh duqv 365 hnyangx. 24 yiemc. Enokv zanc-zanc caux Tin-Hungh jiu tong. Tin-Hungh dorh ninh mingh mi'aqv. Ziang naaic maiv buatc mi'aqv. 25 yiemc. Me^tu^se^laa duqv 187 hnyangx. Ninh duqv dauh dorn, mbuox heuc Laamekv. 26 yiemc. Yiem duqv liuz Laamekv, ninh aengx ziangh duqv 782 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. 27 yiemc. Me^tu^se^laa nyei hnyangx-jeiv duqv 969 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. 28 yiemc. Laamekv duqv 182 hnyangx, ninh duqv dauh dorn daaih. 29 yiemc. Tengx ninh cuotv mbuox heuc Noyaa. Ninh gorngv, Weic zuqc Ziouv houv ndau, yie mbuo oix zuqc longc buoz zoux gong kouv. Naaiv dauh dorn haih tengx yie mbuo nyei gong-bou heng deix. 30 yiemc. Laamekv duqv liuz Noyaa, ninh aengx ziangh duqv 595 hnyangx, corc maaih dorn maaih sieqv nyei. 31 yiemc. Laamekv nyei hnyangx-jeiv duqv 777 7 hnyangx ziouc guei seix mi'aqv. 32 yiemc. Noyaa ziangh duqv 500 hnyangx cingx duqv buo dauh dorn, mbuox heuc Sem, Haam caux Yaafetv.